Rundiang lalok jo induak. Geser lagu Fajar Babini Gaek. Jo nada nan samo, ramek nak babini. Geser, Bayu Panakuik jo induak-induak. Geser lagu Sinok Kancang Bagodok. siok, lalok di katiak induak. Oi, nan dek siok mangalalok, lah jo induak lalai. Sabanyak iko nan kanduang, oi, anak gadih. Oi, sabanyak iko dek siok, oi, anak gadih, dek ciek di malanyo kini. Oi, kok di siko siok, dak dapek bini, dek ciek di kuciak lai banyak, dek ciek urang marando. Oi, di kuciak banyak, dek ciek gaek marando. Geser lagu Bani Kancang ka Bini Nono. Nyo digeser. Terutama sekali kami minta kepada kakak kami, Suwardi Cinago, untuk datang ke ateh pentas. Lagunyo digeser 50, lagunyo Kutang Barendo, Ramaik Bagoyang di Muko, Lalu Indak Batal. Mano si Ramaik? Oh, Ramaik bagoyang ya. Aman jo Ramaik tadi. Bagoyang jo Kutang Barendo. Iyolah. La, oh, la, la, Kutang Barendo, nan takuruang lah bakolor tabuak. Ah, tabuak tujuah lubang. Ai di siko lah mangko ka mabuak. Ai barindang lah samalam panjang. Ai dek urang siko iyo bakolor tabuak. Di siko banyak. Untuk panduan lelang kini, kito minta kapado kakak kito, yaitu Pak Suwardi Caniago, didampingi dek Mak Itam tadi. Kapado Bapak Suwardi Caniago, kito persilakan dengan segala hormat. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Minal aidin wal faizin, atas nama pribadi dan seluruh panitia mengucapkan selamat berhari raya Idul Fitri. Juga kepada seluruh nan cantik-cantik kito, nan lah banyanyi sabanta ko. Baik, kito mulai acara lelang. Nan ma nyo nan Mak Itam tu jo kamari lek. Ah, apa? Iko api ayam ko? Dari sia kamanakan? Karang Taruna Gandoria Jorong Pianggu. Suku a kamanakan? Hah? Dalimo. Siko, siko, siko. Ah, tu. Ah, Mak Itam jo jauah dari situ, ndak ewak arau. Pak Sem, ah. Ndak, iko pihak balelang. Oh, iya, iya. Ah, iyo. Ama Itam bara partamo? Ka minta. 10 ndak bisa. 150 ambo. Serius ko? Serius. Ambo 155. Dah. 5.000 dah laku dah. Ah, ndak jadi. Ah, sia barikuiknyo? Wah. 150 dari Ma Itam, tolong bantu di balakang. Kalau indak, kito etong tigo kali. Awas. Baru ada Ma Itam. Ah. Bara tadi? 150 Ma Itam. 200 tadi. Pianggo. 200. 200 pianggo deh. Selamat tinggal, Ma Itam. Pianggu mulai naiak daun pulo baliak. Tadi informasi maambiak satu lelang api ayam 500. Kini lah maambiak 200. 200 pianggu. Ya. Satu kali. Baru satu kali. Capek bana ko mah. Ndak bana. Lain ndak kamanakan di situ. Jadi, nan di balakang, ba. Yang di ateh batu tadi, Bang. Di suduik. Di ateh batu ni, nah. Di ateh batu. Ndak ado lai. Ondeh. Kok tambah langang lah? Ah, tanyo awak ka panitia dulu. Bara banyak api ayam ko lai? Banyak. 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 Sampai baliak tinggal lai. Cok di balakang. Ah, bara. Hah? Bara. Ado urang lawan 200 pianggu. 200.000 dari pianggu. Walaupun, ah, tu, bentar. Ah, tu lah, agiah keciknyo. Banyak. Agiah ndak bisa doh. Agiah sajo. Pitinyo mah. Lai. Ha. Minta, minta. 200.000 satu kali. Ah, anu lai. Ko ari ka ujan. Main capek awak, minta. Jadi. Kito indak paralu mancari piti banyak-banyak doh. Tangah duo karuang salaki pagi lah jadi tu mah. Jadi tu mah. Ha. 200.000. Dari satu satangah kali. Ha, dari balakang. Ha, nan di kadai, nan di ma kalua lah lai. Kito balelang mancari piti. Ha. Ba, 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 ba. Satu. Nah, 225, kalau ndak ado lah balawan sabalik doh, bia ambo baok kue tu pulang baliak ka Pianggu. Ondeh mandeh. 225 dari Pianggu. Pianggu. Kalau ndak ka balawan doh, ambo baok kue. Ado baitu doh, Itam. Pianggu tadi, sia ketuanyo tu, cuk, si, kamari, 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 kamari. Kamari. Ah. Iko yo urang ni tadi. Bialah, ndak tantu lah. Ado piti 250, buek tong tigo langsuang. Tik. Oh, baik. Ndak. Di ma lawan lai ko? Ah. Tunggu. Ah. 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 Gas. Ndeh, mandeh. Acu, tanyo bana dulu. Oh, inyo sadang minum. Sadang minum nyo, sadang minum. Tunggu sabanta. Wah, mulai merapat. Ya, yang jauh silakan dekat, yang dekat semakin merapat. Ah, barundiang-rundiang lah di situ. Kalau tidak seperti tadi. Ah, saya kecekkan 250, tiga kali saja. Ha. Kita masih loroh saja malam ini ya. Ah, aja piti lo. Ndak bisa pakai daun pisang ya. Angko uni-uni cantik lah makan tadi ko? Banyak isi tadi. Ha? Banyak isi. Iyo. Ha, ha, ha. Ayamnyo gadang. Ayam dari caliak dak urangnyo roh. Main itam gak tahu lo ko mah. Hei. Kalamak saya dah. Iyo, ha. Cek piti dah. Iyo, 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 ha. Banyak. 225. Satu setengah kali. Ya, di belakang, mengingat hari hujan, kita main cepat-cepat saja. Nan belakang mah nyo kok dak mangecek. Ma perantau-perantau liak ko. Ko nan tingga di kampuang sajo nampak dah tadi muagonyo, Bang. Ndak ado lai. Ah. Lai pulang. Ndak ado pi pulang, Bang. Tadi lain selero kini. Baik. Amak-amak banyak ko? Uni-uni, tetek, ande-ande? Indak? Sabalum kito balelang marantai mancari, batanyo ambo ciek ketua, kegiatan iko kalau dapek pitih untuak a ko? Wah, alun salasai lai. Apo tu? Tenda ko lu salasai lai. Oh, berarti. Manangih si Am kan, ya kan? Betul tak, Bang? Betul. Deh, mandeh. Jadi, jadi. 250. Barani 252? Tiga kali. Dah. Bokue ciek lai. Ha. Jan main-main. Kito main capek sajo kini. Basalam ciek dulu, batarimo kasih, baikhlas-ikhlas namonyo tu mah. Andeh, andeh. Oh. Ha? Capek, capek, capek. Capek, capek, Sek. Hah? Aduh. Ujan tambah labek ya. Kak, kalau bakso cup saya nak pakai, saya pakai lado ciek ini deh. Satu kali. Apo satu kali gua? Satu kali terjual. Oh, begitu. Tahap kedua. Manyo? Ah, nan duduak di lapau, bayia lah utang lai. Ah, nan minum, bayia, marangkak kamari. Kito cubo balelang. Cari-cari tampek nan aman kamanakan. Oh, dari ma ko? Ah, ko. Dari ma ko? Alah, dari Wali Nagari Pianggu. Dari Bapak Wali Nagari Pianggu atau Bapak Sapri. Bara buah kamanakan? Barundianglah dulu. Gantian duo. Oh, itu. Ada itu dong. Maingek Pak Wali kito, kito jua sajo punyo Pak Wali dulu. Nah, tahan itu dulu kamanakan. Lah tahan situ. Jadi, ini adalah Dah. Adalah sumbangan dari pucuk pimpinan kito dari Nagari Pianggu, yaitu Bapak Sapri. Kito lelang iko capek-capek sajo, indak paralu maha-maha. Tapi indak tajua maha. Indak paralu maha-maha, pitinyo nan banyak paralu. Ah, tu. Sia nan partamo, punyo Pak Wali hari kini ko. Kito jua. Kito lelang punyo Pak Wali ko. Ndak jua doh. Kito lelang punyo Pak Wali tu. Nah, manyo Pak Wali tu? Pak Wali minum ko minumnyo situ lai, kamari lah. Ah, sia partamo? 100 dari Nama si Imui. Nah.